Selämneerim sizi, saygılı siiredicilär. Diil sade kommerţiya çalışmalarınnan, evdeki işlärlän dolu yaşamamız. Kazançtan kaarä var insannar, angıları düşünerlär kulturamız için. İi ki, ani bu zor vakıtlarda var insannar, kim göstererlär bizä halkın gözelliini. Onnar büün bizim studiyamızda. Karşılêêrım Viktor Gradinar, Altın Çöşmä oyun ansamblinin öndercisi, sabaanız hayırlı olsun. Anna Dragu, ansamblinin türkücüsü, hem dä İvan Statov, orkestrunun öndercisi. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani teklif ettim bän bu musaafirleri, bu talantlı insannarı diil boşuna. Bu günnerdä biz birliktä nişannayacez ansamblinin Altın Çöşmä 10-uncu yıldönümünü. Bän sizi bununnan kutlêêrım, gözäl bir data. Hem dä, elbetki, lafedecez ansamblinin istoriyası için, kurulması için, çalışmaları için, ideyası için. Kim ölä koydu bir nasaat, bir ideya, ani Kongaz küüyündä açılsın hem çalışsın bölä bir gözäl ansambl. Viktor, sizä söz. Saa olun. İlktän bizim kollektivimiz açıldı. Var bölä bizdä bir Kongazda sovetnik, Tulba Gennadiy Borisoviç. O pek istärdi Kongazda açılsın uşaklar için oyun ansamblisi. Da te o, ondan çeketti hepsicii. O buldu bizi, beni hem Hristofor Avramoglu. Biz ikimiz çekettik. O yalvardı bizi açmaa Kongazda kultura evindä bir krujok esabı oyun ansamblisinä. Ondan çeketti. 2011-inci yılda biz çekettik, topladık uşakları. Toplandı birdän 30 kişi, 30 uşak. Biz çekettik, 2 yıl ölä üüredärdik uşakları, ama oyunnarı da koymadık. Pak tehnika uşakları, tehnika oyuna üüredärdik uşakları. Bölä biz çekettik. Bölä bir 10 yıl işleriz. Yavaş-yavaş ilerledi işleriniz. İsteerim sorayım, ama İvannan nasıl tanıştınız, nasıl başladınız bir erdä işlemää? Ama da İvan da çok talantlı bir muzıkant. Ne durduk? Elbetki ölä. Gerçektän ölä. Deerlär, talant talantlan birleşer. Siz nasıl tanıştınız, nasıl başladınız bir erdä işlemää? Elbetki, İvannan biz tanıştık kultura evindä. Biz orada, bän açan çekettim Kongazda işlemää, bän orada yaşamêêrım, Komratta yaşêêrım. O yaşêêr Kongazda. Orada da biz buluştuk. Orada çekettik lafetmää. Sora birkaç yıl geçtiynän, bir 6 yıl geçti. Açan biz, şindän vardı bizdä birkaç oyun. Bän düşündüm, ani lääm orkestrada olsun. Neçinki vardı bir problemamız, ani yoktu kim yazsın muzıkayı, ölä. Da ölä soruşlan bän ona yaklaştım, ani var nicä yapmaa bir orkestra esabı, da o olsun önderci. Da bundan çeketti, yaptık, ölä sölemää, bir parça orkestra, beş-altı kişi, sora taa çok toplandı. Vanya, Vanya annatsın. Vanya annadacek, İvan annadacek, ama isteerim birazcık bizim siiredicileri darsıtmamaa da birliktä görmää sizin gözäl oyunnarınızı, teklif etmää Kongaz küüyünä, Altın Çöşmä teklif ederiz, saygılı siiredicilär, birliktä bakmaa bir gözäl oyun. Haydi bakalım. Bravo, Viktor, gözäl bir postanovka, gözäl bir oyun, gözäl uşaklar oynadılar. Dediniz, ani bu postanovka, bu oyunu. Bu oyunu bizä 6 yıl geeri koydu Germek Konstantin Afanasyeviç. Allah rahmet eylesin. Pek güceneriz, yok bizimnän. Bu bir ilk oyun, ani o bizdä koydu. Ozaman biz çekettik işlemää beraber, o geldi Kişinövdan. Da te o zamandan kaldı burada, işledi benimnän Altın Çeşmä oyun ansamblisindä, sora geçti Düzovaya 2 yıldan sora. O senin hem üürediciydi, o benim üüredicim, hem hepsini, naşı bän bitki yıllar üürendim, ondan geçti bana, bän onun yanında bakardım, nicä yapardı, üürenärdim. Sora kendim koyardım yavaş-yavaş, ölä çekettim. Gerçektän, burada gözäl işlär, zengin işlär bütün Gagauziya, hem dä kendi talantını, kendi becermeklerini ii hem kaavi ellerä braktı, sana braktı, bilerim, ani ilerledersin, hem ilerledecän onun işlerini, çalışmalarını, hem çalışacan bu zanaatta. İlerledärkän programamızı, isteerim, İvan, sizä geçmää. Oldu, olêr hem olacek ta çalışmalarınız, belli, ani gözäl sţenaya çıkêr uşaklar, muzıka gözäl öter. Saa olun. Repertuar nasıl kurulêr birliktä? Repertuar nasıl kurulêr, zorca gider. Viktorlan... Zor görünmeer, zor görünmeer. 10 yılın içindä gözäl işlär yapmışsınız. Zor görünmeer, ama var bir işçik zor. Şükür Allaha, gider, savaşêrız yapmaa, olêr. Bu ne sölemää, bu ne isteer, şindi bu oyun şindi oldu. Hep onu çeketmedän Viktor predlagat etti bizä. Bän bilmeerim, kim çeketmedän yazdı onu, kim? Onu yazdı İvan Miteoglu. Vani Miteoglu yazdı onu, yaptı, yazıldı, nicä sintezatorda yapıldı. Bän aldım onu, sora çevirdim diğer instrumentlerä. Saksofona yaptım aranjirovka, pay ettim sesleri. Hem dä hepsi başka melodiyalar, ani bizdä işlän vardı, biz ölä yaptık. Sora o oyunnarı, ani biz barabar koyduk, işlän onnara İvan Statov yazdı. Diiştirdim onnarı bizim instrumentlerä, ani diil uje sintezirovanıy zvuklara, ama koydum onnarı, pay ettim, ne bizdä var orkestrada, kemençä var, saksofon var, akordeon var. Onnarı aldım da pay ettim hepsicini. Yavaş-yavaş yazdık, üürendik ilkin, ne vardı bizdä. İvan İvanoviçtän ne koyuluydu, ne yazılıydı, nicä deyni, neysä, skelet vardı. Ve ondan aldık, neredä diiştirdik birazcık tonalnostları, ani bizä uysun, taa yakışıklı olsun. Bir sıra yaptık, Viktor, vererim ona, nicä deyni, bir sıroy variant. O bakêr, tak, İvan İliç, burada lääzım uskorit etmää, burada birazcık hızlandır, burada yavaşat, burada bölä, alêrız, genä diiştireriz. Ölä iş mi? Ölä iş olêr. Ama şükür te çıktı. Çıktı üzä bu, neysä, oyun. Ondan kaarä var taa çok oyunnar. Şindi biz, var nicä demää, bir-iki afta geeri başardık genä bir eni oyunu. Ama biz onu gösterecez. Onu gösterecez te şindi Altın Çeşmenin 10 yaşı olacek te şindi onnarı, neysä dä, pazarı, Kongazda. Orada gösterecez bir gözäl oyun. Eni oyun. Eni oyun. Анечка, хочу спросить тебя, твоя творческая страничка как началась вот в этом коллективе, в коллективе «Алтын Чешме»? Мы в один год поехали в Беларусь на конкурс, и там познакомились с Виктором Петровичем и с коллективом. Был конкурс, и я пела свои композиции, ребята танцевали, но не «Алтын Чешме», выступал коллектив с Чекмайдана, да, ребята. И так мы и познакомились с Виктором Петровичем, приехали и со временем как бы поняли, что можно реализовывать разные идеи, да, проекты. И так получилось, что сначала мы работали на подтанцовках, как бы я пела, да, вместе работали на концертах различных, на конкурсы мы выезжали в Кишинёв с ребятами, с «Алтын Чешме». И вот так вот понемногу, понемногу. После того, как образовался оркестр, мы решили, что как бы, ну, и солист нужен. Da, neyselerin arasına, taneţlerin arasına te çıktıynan bir konţert yapêrız, te olêr konţertlär. Lääzım olêr, oyundan kaarä lääzım bir şey, neylensä doldurmaa taa bu aralıı. Biz bunu gösterecez pazara da, bu olacek bizdä, var nicä demää, ani büük programa. Neredä ani çok türkü çalacek, kendi türkülerini dä, bizim orkestralarında barabar türküleri, ani biz yaptık, bän yaptım maasus ona deyni, onun sesinä deyni. Zerä türkülär var, çoyu yazılmış ilerdän, ama lääzım oldu anä görä onnarı diiştirmää, instrumentistleri dä doorutmaa, o tonalnostlara getirmää, ani uysun bizä, Anyanın sesinnän bu türkülär. Yavaş-yavaş çeketti, istedilär gelmää. Bän diilim, подхватил эту идею, nicä deerlär, çekettik, ani geler, sesleer. Yapêrız ondan, gagauz türkülerindän kaarä yapêrız bulgar da türkülerini. Var bizdä çok gözäl bulgar türkülerini. İşideceniz onu, kim gelecek, ne isteer, pazara bu yubileyä. Yıl-yıldan repertuar diişiler, enilener, genişlener. Herzaman. Ne kadar uşak sizdä var, sizin? Bizdä şindi 100 uşaktan taa çok var. 100 uşaktan zeedä. Neçinki diişiler. Bu büük çalışmalar, büük, var grupalar? Var grupalar. Hem büük grupamız, onnar benimnän 10 yıl. Nicä çekettik, kurduk. Onnar şindiyädän kim kaldı, kim gitti başka erlerä. Nicä kimdä yaşamak diişiler, onnar ölä, no, kim kaldı benimnän 10 yıl, onnar şindän geçerlär Düzovaya, orada profesional sţenalarda oynêêrlar, para kablederlär, ölä. Sora var bizdä üç sostav, bizdä var küçüklär, büüklär, hem dä onnarın arasında var ortak grupamız. Hem küçükleri biz topladık yarım yıl nicä, 5-6 yaşında. Ortak grupamız orada 50 kişi bizdä. Onnar şindi oynêêrlar dört-beş oyun. O oyunnarı, ani diil pek zor oynamaa, büüklerdän geçer küçüklerä. Onnar onnarı oynêêrlar, büüklerä koyêrız başka oyunnarı. Ölä geçerlär yıl-yıldan, büüyerlär dä geçerlär. Büüklerdä var çok, 14 postanovka. Şindi 29 mayında biz 12 postanovka gösterecez. Nasıl büüyer uşaklar sţenada, biz şindi bakacez. Taa bir var muzıka kompoziţiyamız. Hadi bakalım birliktä. Bravo, Altın Çeşmä. Sanêrım ki, hepsi analar-bobalar çok memnun sizä, çünkü uşakları bölä küçük yaşta, 6, 7, 8 yaşında, onnar şindän sora çıkêrlar sţenaya, nicä profesional oynêêrlar. Sizä büük alkışlar bunun için. Saa olun. Bizim kollektivimiz ilktän çeketmesindä biz onu, nicä sölemää, atladıydınız. Atladıydık onu Altıncık. Çekettik bölä, küçük uşaklar. Çünkü vardı küçük uşaklar, küçük, ama çekettilär onnar büümää da, sanêrım ki, ani nesoy bu Altıncık? Altınnar. O şindän diil Altıncık, o şindän altın. Altınnar oldular. Altın Çeşmä. Da bölä düşündüm da koyduk ad Altın Çeşmä. Neçin ki ilktän biz çekettik işlemää orkestrlan Çeşmä, ani pedkollecdä var, Natalya Tamoylu hem İvan Meteoglu. Onnar bizä, bölä vardı bizdä konţertlär, neredä biz barabar birär oyun, ikişär oynardık. Ondan sora onnarda Çeşmä, bizdä Altıncık, deerim, Altın Çeşmä olacek. Ölä dä oldu. Ölä çekettik, sora onnar Komratta, biz Kongazda, pek zordu. Kurduk biz bizim orkestramızı Kongazda. Ne gözäl, gözäl, annêêrım, ani ölä muzıkantların aralarında hem oyuncuların aralarında büük ölä baalantılar var, ani yardımcı olêrsınız biri-birlerinizä, muzıka mı koymaa, yazmaa mı, bir şeylär yardımcı olmaa, ani gözäl işlär olsunnar, çıksınnar başa. Ölä, başka türlü yok nicä olsun. Evet. Анечка, ты уже выходишь на сцену в составе профессиональных танцоров, в составе профессиональных артистов, музыкантов. Вот какие ощущения уже, потому что уже коллективу 10 лет, уже и ты уже такая юная, прелестная, прекрасная, талантливая певица. Вот твои ощущения, выступая с профессионалами? Ну, для меня гордость с ними работать в первую очередь, потому что это на самом деле профессионалы своего дела, и каждый относится очень ответственно к своей работе, и это видно по результату, который мы показываем на протяжении, как бы, многих лет. Вот. Для меня это большой опыт выходить на сцену с такими людьми. Я набираюсь опыта, и, как бы, как по мне, это очень хорошо для моей сферы. Это и что-то новое, да, потому что в оркестре это одно, выходишь одна, это другое. Как бы это всё, что новое для неё, опыт. Выступать солистом, да, в оркестре, это своеобразно это всё, то есть играть, ну, конечно, потому что петь одной, да, ты не один на сцене, ты уже понимаешь, что ты в таком вот серьёзном составе, где ты должен гармонировать, да, с этими. Да, да, да. Одно, когда поётся это всё под фонограмму, под что-то, а когда поётся живьём с оркестром, это совсем другие, и от неё другие требования, и для неё большая это нагрузка своеобразная, работа, развитие. Вот, поэтому она справляется, молодец. Nasıl kurulêr repertuar, nasıl düşünersiniz, nasıl ayırêrsınız türküleri, ani yakışsın hem Anyaya, yakışsın hem oyunculara, sizä deyni yakışsın? Bir söleyecäm, diil çoktan yaptık bir türkü, koyduk bir oyun, Vita koydu, Viktor Petroviç koydu bir oyun. O oyunu çekettirdi girmäk Konstantin Afanasyeviç. Yardım edärdi, Üç ayak. O ne istetti? Üç ayak türkü, танец называется, Üç ayak. Ondan oldu çok interes. Açêr telefonu bana bir avşam. Bän yazdım, Vita gösterdi, te orada, te bölä lääzım olsun. Çünkü o gagauzlarda yok pek o oyun. O gider пять восьмых, пять шестнадцатых gider, tam fasıl oyun, ölä gagauzlar. Bän yok gördüüm oynasınnar bu ritmi. Vulkaneştä ölä oyun. Vulkaneştä oyunda oynêêrlar. Çeşmäküüyündä. Oradandı, o bizä oradan. Vitedä vardı, bu oyun vardı başka, hep bu oyun am koymuşlar başka razmerdä, başka türlü. Biz, çünkü Konstantin Afanasyeviçlän buluşardık. Onnar gelärdilär, bir-iki yıl te oldu, Düzova gelerlär oraya. Çok repetiţiya koyuldu Kongazda da, orada vardı kendi nestä nüanslar, ne için gelärdilär onnar. Da biz durardık, o yaklaşardı bizä, gelärdi. Kabinedä, nicä var, naşey yapêrsınız? Göstereyim te bunu, te bunu, te. Beenmeerim bän dä o nesteyi, o üç ayaa. Bän onu görerim başka türlü. Bir günü o bana açêr telefon. İlkin Vita açtı. Bak, şindi açacek sana. Çünkü nasıl insan var dialekti, var ölä oyunun da dialekti. Oyunu da var. Ama bizdä te bu yanda Komratta bu oyunnar başka türlü diil, ama alem hiç oynanılmêêr bu oyun. Düzovada Konstantin Afanasyeviç koydu. Koydu. Bölä bir Düzovada. Da var. Da o bana açtı telefonu. Bän dä te burada, bilmeerim neredä, Çeşmäküüyündäydim, Etuleyadaydım, neredäydi o? Vulkaneştäydim. Vulkaneştäydim o zaman o günü. Vulkaneştä. Seslä, deer, şindi bän buldum, deer, bir büük adam, te burada çalêr, deer, garmoşkada o türküyü, deer, seslä. Da bu türküyü lääzım, neysä, te bölä te lääzım oyun olsun. O bana açêr, seslettirdi, çaldı orada bir, bilmeerim kimsä o adam. Bir parça o çaldı o türküdän oyunu. Deerim ona, taa bir seçik, çünkü evdäydim, taman evdäydim. Deerim, taa bir seçik çaldıraysın, bän koşacam mikrofonu da yazacam telefondan. Da yazdım onu telefondan bu zapisi. Da ona görä dä yazdık. Tek nicä o dedi, o ölä çalınêr, hepsi halizdän nicä o. O adam, bän geçirecek ani bir afta mı, iki afta mı onun önündä Konstantin Afanasyeviç prямо bizdä repetiţiyada, biz onu lafettik, orada biz repetiţiyadaydık bilä, o te bölä, te bölä, taa какие-то коррективы ещё внёс там, te bu taneţä da, şükür, taneţ çıktı, nicä deerlär, duudu, oldu gözäl. Viktor Petroviç доволен. Göreceniz. Sanêrım ki, Konstantin Afanasyeviç dä bunnarı görer, hem dä ölä aydınnadêr yolunuzu, ani ileriyä dooru da işlär olsunnar, ilerlesinnär, hem dä. Köstek mi oyunu, üç ayak mı, nesoy, ölä dä dooru. Konstantin Afanasyeviç dä ona. Cuzavada o koydu onun adını Köstek oyunu, ama halis. Bu шаг, nicä sölemää, ход. Bir adım. Adımnar üç ayaktan koyulu. Te bölä oldu. Gözäl oldu. Bilerim, taa çok var kompoziţiyalarınız, var bizdä bir gözäl kompoziţiya, Anna Dragu onu çalêr bizim anılmış artistlän, türkücülän Andrey Poliklän. Da. Ölä mi? Var, var o da. Аня, какую песню исполнили? И, да. Мы исполнили, сейчас я тебе напомню, она, возможно, даже забыла, это было мимолётно, кусочек, именно нужно было что-то именно про Конгаз, Kongazda biz şen yaşêêrız. Перед Приморьем снимали. Kongazda bezeli gözäl bir yortu geçirildi. Hadi bakalım da getirsin aklınıza. Hadi bakalım, taa bir video bizdä var. Bakalım. Kongazda biz şen yaşêêrız, insannar girgin, yalpak. Dolayı çökmet ederiz, küüyümüz gözäl kırnak. Hem çalêrız, hem oynêêrız, gül gibi biz açılêrız. Hem çalêrız, hem oynêêrız, gül gibi biz açılêrız. İnsan amanı çalêrız, işindä olsun fayda. Sevinmelik getireriz, şennik öter dolayda. Hem çalêrız, hem oynêêrız, gül gibi biz açılêrız. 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 Gözäl bir muzıka kompoziţiya oldu. Anya unutmuş onu, ama nasıl kuruldu, nasıl oldu, oldu da var arhivlerdä. Var çok işlär, çünkü sordunuz programanın önündä, ani ne var, naşı bizdä var materiallar, bän aktardım kompyuterdä ne vardı. Bän kendi söleyecäm, ani bän dä unuttum, ani bu vardı. Çünkü kompyuterdä toplêêrım, bizim savaşêrım toplamaa vıstupleniyalar, neredä olêr festivallerdä, neredä olêr konţertlerdä. Bu oldu, taneţ kuruldu, verdiydilär bizä Matrona Konstantinovna, bizim direktor Dom kulturı. Verdiydi, neysä lääzımdı, bän bilmeerim, Kongazdan naşeysa topladıydık biz, ne içinsä lääzımdı. Kongaz için. Kongaz için bir yortuya deyni oldu, iki gündä bunnar hepsi. Bän onu yazdık hızlı çocuklarlan muzıkayı. Vite onu minutlarda koydu o oyunu. Hepsi islää işlär olêr apazdan. Apazda oldu, ölä ani. Çünkü biricik tutmaa aklında, ani oldu da. Büük, geniş duygularlan hem dä sevgiylän olêr, gözäl, gözäl işlär olêr. Büünkü gündä şükür var kamera, var bizdä kultura evindä var operator, o çıkarêr da, bunnar hepsi kalêr. Başka türlü yok nicä hepsini tutmaa aklında. İstärdim sölemää, ani bizim ansamblin 10 yılında vardı pek çok insan, kim yardım edärdi kolektiva, kim neylän vardı, nicä yardım edärdi. Laflan da, paraylan da, kostümneri dikärdilär primariyada sovetniklär, управление культуры, poezdkalara gidärdik, Todur Zanet bizi getirdiydi Turţiya, Greţiya, Lida Ostaşlan gittiydik Turţiya. Çok insan vardı bizim yolumuzda, angıları yardım edärdilär, kiminnän biz işlärdik bu 10 yıl, kim nicä vardı, nicä yardım. Kim muzıkayı yazardı, İvan Meteoglu, Natalya Tamaylı, Hristofor Avramoglu, kiminnän çekettiydik yıldan, işledik bir yıl, Tulba Gennadiy Borisoviç, o herzaman bizim kolektivlän yanaşık gider, neçinki yıldan istärdi olsun, kostümnardan sovettä yardım edärdi, ani versinnär para. Herzaman, nezaman lääzımdı, bän zvonit edärdim, lääzım, sovetä yazardık, yapardık, olardı. Orkestra açan kurulaceydı, genä onunnan çekettik bu işi, Vanyayı çaardık. Toplandık barabar, toplandık, lafettik, yapabilecän, deyim, yapacez, savaşacez, var muzıkantlar, kiminnän toplanmaa, yapmaa, toplandık, te oldu. O bizimnän herzaman nicä bir, sölemää, nicä bir bobamız, ani istärdi da yardım eder herzaman. Nezaman da sormadım bişey, hepsi yapıldıydı. Bölä kimi unuttum, prost etsinnär, ama 10 yılda vardı çok. Kimi söledim, hepsinä saa olunuz. Halis, halizdän iniţiator, ani olsun deyim bu taraf Kongazda Gennadiy Borisoviç. Da, neçinki onun bobası trubada O çalardı trubada. Çalardı da o sölärdi pek, bobam istärdi, ani olsun. O küüdä bu ansambl. O vardı da ileri, ilerdän, ama bir parça vakıt, yok, kapandı, bilmeerim ne oldu. Da Gennadiy Borisoviç bizi topladı. Vitya, bän, onunnan bilä toplandık da, yakışacek mı te bu uşaklar oynêêrlar, onnara ani olsun bir diri orkestra, ani çalsın. Halizdän ölä da vardı. Halizdän dä toplandık, yavaş-yavaş. Deyim, ani alındım, ani yapmaa, topladık, yaptık. Şükür, sanêrım, ani gider, olêr. İleri dä sevindirersiniz bizi, sevindirersiniz siirecileri, bütün Gagauziyanın yaşayannarını. Pazar günü bekleriz sizdän. Ne türlü programa olacek? Pazar günü. Neylän bizi sevindireceniz? Sanêrız ki olacek çok insan, neçinki 10 yıl geçti, var çok naşı göstermää, programayı yapardık. Var çok oyun, ama hepsini, annêêrım, ani gösterämeyecez, neçinki büük programamız 2,5 saat zeedä olacek, sanêrım, ani 12 oyun, oyunnardan kaarä olacek, Anya çalacek, orkestra barabar, sora orkestra, instrumental oyun. Hepsini naşı varınca yapacez. Ani olsun bir 25 kompoziţiya olacek, oyun, çalgıcı, sora Artistlär hazır, muzıkantlar hazır. Artistlär çoktan. Hepsi hazır, hepsi isteer. O, şindän çoktan biz o, пандемия внесла коррективы. Dolaştırdı biraz. Bıradık da mayadan etiştik. Neçinki sentäbridä şindän oldu 10 yıl, şindi olacek 11. Viktor, ölä deerlär, ani açan koyarsın bir tenä, da o tenedän büüyer diil bir küçücük bir şey, ama büüyer bir büük fidan. Sizdä gerçektän ölä oldu, ani zeedelener, zenginnener sizin çalışmalarınız, hem boşuna diil. Ozaman 10 yıl geeri ölä dönmää düşünärdiniz mi, ani ölä uzun ömür içindän geçtiniz? Ani Hiç düşünmedim, ani ölä olacek. Çekettik şakadan. Bän ozaman Franţiyadan geldim. Germik Konstantin Afanasyeviclän orada işlärdik. Oyunnarı oynardık Franţiyada. Oradan geldim sora. Sora da çekettik Hristoforlan orada işlemää. Sora o Düzovada işlärdi, orada bir yılcaaz yardım etti. Sora bän kaldım yalnız. Hiç düşünmärdim, ani ölä olacek. 10 yıl geçti. Bakêrım geeri, çok yaptık, ama vardı nicä taa çok yapmaa. İleri dooru, ileri dooru sanêrım ki yapacez taa çok, taa profesional oyunnarı. Sanêrım, ani neçinki te küçükleri topladık, şindän 5 yıldan çekederiz toplamaa. Bakêrım başka taraftan onnara, nicä var nicä taa ii yapmaa, taa hızlı onnar profesional uuruna çıksınnar. Ne kadar bu büüklerdän taa islää, taa islää oynasınnar. İstärdim naşey sölemää. Söleyeceniz, Anya, isteerdim senin plannarını sormaa, какие планы строишь, какие, о чём задумываешься, о чём, я не знаю, мечтаешь вот в своём коллективе? Ну, я бы хотела, конечно, продолжить работать с Виктором Петровичем и Иваном Ильичом. Это, конечно, самые главные мои желания, потому что получаю огромный опыт с этого. Но а так мы в первую очередь хотим хорошо концерт провести, десятилетие «Алтын Чешмя». А дальше посмотрим. Разучение новых песен и работа. Что бы пожелала своему коллективу? Ну, я бы, конечно, пожелала творческих успехов, процветать им и стремиться, как и их руководители. İvan, sizdän kutlamakları bütün Gagauziyanın yaşayannarına hem kollektiva ilkin. Bütün ürektän bän kutlêêrım, nicä deerlär, önderciyi, Viktor Petroviçi, o yapêr bir büük iş Kongaza deyni, götürmää bu kadar uşak olsun senin üstündä, 100-dän zeedä uşak, o büük, lääzım kuvet olsun bu işä deyni. Allah onu kuvetlesin, versin ona taa zeedä kuvet da ne koydu neetinä onnarı, başarsın o oyunnarı, koysun eni oyun. Biz dä onunnan bilä savaşalım yardım etmää ona, olalım yardımcı. Neredä muzıkaylan, neredä başka taraflan. Da etişelim öbür yubileylerä, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, ne kadar yazılı. Da. İstärdim taa söleyim te sizä programaya gelincä, düşünärdim ölä, ne istärdim, ani olsun kollektivlän ileri dooru. Pek isteerim, te 10 yıl geeri çekettim, bekim bir, ne zaman bilmeerim, isteerim bän gidecäm, ama kollektiv kalsın da ilerlesin, hepsicii Altın Çeşmä olsun 100-dän yıl ileri. Te bunu isteerim pek olsun bölä. Biz dä hepsimiz buna dua ederiz, çünkü gerçektän, nicä dediniz, uşakları topladınız evdän evä, teklif ettiniz, geldilär uşaklar hem türlü yaştan, hem dä istärdim, siz ne söleyeceniz sizin kollektivinizä, sizin artistlerä, muzıkantlara, ne söleyeceniz, ne adayaceniz onnara? Bän adêrım onnara saalık, hem dä herzaman naşey ne koyaceklar neetinä, bitkiyädän gitsinnär, nicä bän çekettim, da kendimä koydum neetimä, ani olacek bölä, nicä bän isteerim, nicä bän görerim, ölä dä olsun. Hepsinä onnara söleerim, gitsinnär ileri, geeri bakmasınnar. Hepsini naşey isteerlär, yapsınnar. Hepsinä saalık, в первую очередь. Neçin ki saalıktan kaarä. Saa olasınız. Hem dä bir dä teklif hepsi Gagauziyanın yaşayannarına: Kongaz küüyündä geçecek gözäl bir konţert pazar günü. Teklif ederiz hepsini pazar günü, 29 mayın, mayın 29-unda Kongaz kultura evinä, saat 6-da avşamüstü. Gelin, bakınız, mayıl olunuz. Biz sizi bekleriz. Olacek pek gözäl. Biz dä bekleriz gerçektän konţert geçsin. Sizä dä, bütün kollektiva, bütün ansamblä büük-büük saalık olsun, kısmetiniz olsun. Hem dä bu neetleri, angılarını koyêrsınız, hem koydunuz bekim 10 yıl geeri, onnar genişlensinnär, gözellensinnär, ötsünnär türkülär gözäl, hem oyunnar şıralansınnar. Biz dä görelim, ani, hem göreriz dä, ani kulturamız ilerleer, hem dä var ölä sıcak canlı insannar, nicä siz, varkana ölä insannar, kulturamız ilerleyecek. Saa olasınız, kutlêêrım sizi bu gözäl bir dataylan. Gözäl, gözäl sizä ideyalar, hepsicii açıklansınnar. Saa olasınız. Saa olun. Saa olun. Танец Остропец.